Manera tur hende sa, e proyecto aki ta un proyecto cu suppose di tabata pa 2 aña, 3 aña maximum, mientras la busca un incinerator pa Aruba, pa di forma e por atende cu sushi di Aruba. Awor cu nos ta bay pa casi 7 aña caba cu ta tumando lugar, tur hende sa y tur rapport den pasado a mustra cu no tin capacidad. Si bo mira djis, con ya caba nos ta practicamente, si bo aki banda, nos bay mas halto cu Seritage mes caba. Nos a cruza e altura di loke ta dump den caso aki, bo patras dump. Nos ta mas halto cu dump na momento nan aki cu sushi. Nos sa cu ta ocasionando un cantidad di problema pa loke ta trata holo pa vecindario. Nos sa cu nos ta creando un time bomb aki bou nan y mi ta hayando e prueba nan den dia nan aki pa loke ta trata e muestra di con e sushi bou nan, e bales nan cu ta bou nan ta logicamente ta calentando, nan ta birando un temperatura cu ta cuminsa fermenta y naturalmente bo tin un poco awa, ta cuminsa yobe, ta cuminsa crack, ta cuminsa candela, ta cuminsa saca huma y bo ta bay hopi problema pasobra esaki no tabata intencion. E desaster cu a wordo haci door di minister anterior, mi menciona awe, e desaster cu a tuma lugar door di señor Ursell Arends, caminda cu a cera un dump, djis pa bisa cu a cera un dump. Nos tambe back riba dump un biaha aki nan, caminda cu na momento nan aki, ta purba hasi cos bunita, un muraya bunita cu a costa un cantidad di placa, pa den, mi ta hasi denuncia aki awe, tin mas cu 46 container yen di medical waste cu no ta bezig ta wordo kima na momento nan aki. Y esaki ta scondemento di salud di hende pa poblacion di Parkietenbos. Mi ta bolbe ripiti, mas di 46 container cera, y mas como cu tin 8 container habri den caso aki di medical waste exponi pa tur sorto di peliger cu esaki por trece pa bario y naturalmente pa henter Aruba, cu no ta bezig ta wordo atende cu na momento nan aki.